Buddho to hi bichar gore de? Hi Ebad oleyo no pare, Lonka geleyo no pare, Burma geleyo no pare, Tripitaka oleyo no pare, he? Kenya anya, hodo muan. Hi hoye? Lonka geleyo no pare, Burma geleyo no pare, Thailand geleyo no pare, Ebad oleyo no pare, Pali oleyo no pare, Tripitaka oleyo no pare, kenya anya. He, bujilunge, manuj loi mile motte no thana, ar mar boloi no thana. Te, bujo pore. Manuj loi gele duk pabi, mile motte gele duk pabi, mar loi gele duk pabi oye. Manuj loi thele Buddho dhormo no paribo. Mile motte thele Buddho dhormo no paribo. Mar boloi thele Buddho dhormo no. Tui Christian, Islam, tha paribe. Karon manuj loi mile motte than than. Muge boi ai. Tha dhormo to muge boi jeno ai. Hona. Te ta mokko sari no nei. Ta mokko bek sari hi? Don. Ta dhormo so tumi mok nei, puo nei, kichu nei ho. Ei hi ranga macche konde, bono mande re. Ta dokke golle agede mokko bekkun sari jabo hora. Bek hi honde? Bono mande jodi guri, e mokko hi diye? Bek sari jabo. Karon Buddho yo sari de. Te Buddho tu se jemne mok sari di. E mui agong nai. Te bono mande se le oi noi. Mok no lagede noi, puo no lage. Dorkar nei. Proyojon asin ki je age ami udoi. Ar gyan dele, mileyo hobak, amar to nai no lage ar. Puo, ji, sigun duk, nek duk, puo duk, ji duk, ji jame, pudo bo, sigun duk noi. Ei sigun duk bole sai, ja tumi no banate, taile bujo atte ki, bono mande se dele, tomar ki mokko hine, ek sai je hulu. Bujo? Te mokko sari jeyonge, Bimalendu icche bagge icche. Te tara honge sigun ido no gojjo ar. Ei mok, pua, iya, jaga, jomin, ghor, ido no gojjo. Ido golle se odok. Sigun ido no gorana sini, ido sini golle somudo sotto. Mok ido golle, jemon tumi proje ola. Mokko ido golle no pariba. Na dukko. Pua, ji, purobo, ghor, jaga jomi, adammiya, paralliya, bei, bon, idu kichu idu no gorana, ebarotte sagotte bujo. Ta dhormo hi, theni jei, nei guri jana. Te Buddho tula bekkani no ele, rajyo dile rajyo nei. Te tumi kiya no pariba, mok idot guriba, puo idot guriba. Ji, sibe bek mute puri bela ona goi. E sakke mileyo ene orhot oyon. Or jemon ei ikko miliya doccho puo elo. Buddho sono moddhe, to dega jai de. Doccho puo. Te probojje oye, orhot oye. Ki aschorjo hotte, odbhut, dosontaner jononi. Mui kene orhot olung? Ki hotte? Dosontaner jononi, doccho puo. Mui ene orhot olung. Siyan ki? Puo. To orhot oye, tattun nei ja. Doccho puo. Su. Te orhot no ole mottun doccho puo oye du. Orhot ole tumi. Tottun ki je puo nei, bo nei, ji nei, purobo nei, bei, bon, ma, bap, itto kunubo kichu nei. Bujhor? Tahole nirban jinista hono gesa harap dega jai, nirban harap. E bono bhante soda bei nei, bei nei. Se manje onek hon ranga macche. Tor judi bekkun ta attiyo hudumbo. Tor judi. Bono bhante ekka elo ja ta attiyo hudumbo. Bujhor? Mui oga nei je moto digun. Manje jere jere gonne attiyo hudumbo tor judi agon ta. Te ekka elo jai. Te hoide nei ji. Moto attiyo sojon nei ji. Te sukki. Te tumi jodi paro. Jot. Probojje oni ai. Sijine moto mayo nei, babo nei, beyo nei, bono nei, itto nei, hudumbo nei, mogo nei, poyo nei, jiyo nei, pudoyo nei, jijabiyo nei, kichu nei, goro nei, jagao nei, adammeyo nei, ei je ero kode nirban, ei orotta sulu do buro, sador ma ije nire onyo ona. Te nei je, nei uri jana. Te tumi idu ragede, e mok, e dukko, e puo, e dukko, e ji, e dukko, he? E dukko tumi idu, e sini ki? Ogyan ho. Ogyan andar hona. Ar trishna somudro. E tumi dubol, bajor, hul no bora. Bujho? Hul no bole tumi dubo eba, baluniyo hul no badon. Tumiyo hul no bor. Sonto daiyo hul no badon. Thauriyo hul no badon kune, bujho? Ei je mui mo sikkore ham bade no diyong. Ubo poka do ajile mo hode sagor ham iye hor. Bugi no diyo ham. Mui bade no diyong ham. Jemon Brahmadotto age, tare do mui boi lega obode je parong. Te mui jodi lega obode te no hobo. Te more ebe ekkene hudu ham baje. No hobo de. Karon legana jeno duk, bujoj? E program no yo, tara uda paliye lek, mui baje no dim. Karon boi legana jeno duk ki, bujoj? Kichu ham no gorana hotte de, bujoj? Te egon so, sulo boggo bole une, iya, songlogon gora jai. Haji obo sibe. Te sibe sabade, sibe tumi bekkune Changma, Borua, Marma, bekkune miliyai, sibe sabiyo, bujoj? Birat boi sibe, biyoi, bujoj? Sulo boggo bole, te ponje 500 sado, 500, ama Bonobiro andaj. Tenga pele 10,000 sabiyo, bujoj? Tenga pele, bujoj? Te ponje 500, 500 sabiyo, sundor bada, ek utkrishto bada, utkrishto kagoj. Mui ek dokke bujoj, boi uno dol, mor ek dokke, te dol nei boi, boi no porong mui, bujoj? Ho, dalo dol, hadayo dol, mui ek dokke bujoj, protteke dol o puribo hotte de, bujoj? Ese boiyun dami 500, bujoj? Ui jibe lekke sibe dibo goi 500. Serbo ko bujoj de, te sigun iya saba ole, bile, iyare ekko je, nutun jeye ekko je, paribar, poribar, siyo biyoi. Te prai 8-10 mas lagibo goi tar. Tara hoyonge bare bare no ligibe, boibot jini age sini ligibe, ar Pali gua Bangla onubad ikko. Te sara ole sibe ole do saibo ni, thik ole ai, no ole no saibo. Thik ole no saibo. Te sibe sabade yo aro sahajjo gora puribo. Bujoj? Te mui kiche no hong, dhormo desona gurib pi. Bujoj? Nole boiyo sabele pare. Jone judi 40 koti, 50 koti oi, ei je tomar iye lajangor, ei iya bujoj? Te jedone ne, tenga. 5,000, 6,000 boiyo sabe jacche. Prothom 500, bujoj? Te ar judi tenga bore banye, ar pore saibo. Te aro bajje, onyo bhikkhuye hobak. Ha bana tumi iye boiyo sabe na. Te hi hoide? Tenga ane di. Hono mote ama andaj sabi di. E program no hobak, e ta andaj sabi de. Sidu gore ode tenga bej lage. Bujoj? Tale Bono Bihar jidukko bhikkhu agon, sidu andaj sabi ode. 500. Bujoj? Ta onyo bhikkhu une no hobak. Hi hobak e? Ta hi hobo de tumi? Nole to 10,000 sabi bar hi age? Bujoj? Ei. Te aro ei je borgo gune je boi sabe yuan, bekkun idu etton dan. Amar 9,000 boi. Idu dan dedon di. E 12-14 bojore e boiyun dilang na, bekkun jode bakke. Bujoj? Te idu ole sekke no hobak, tumi e boiyun hudu pela. Na sur gojjo hoba. Bujoj? Te phone kaun na. Bono Bhante dan diyon, idu joma oi agede. Hobak, bek boi ye yuot. Hi hobak ema? Na sur gojjo tumi. Te hi hoba? Bekkun jot jero diye dan bujoj. No atton boi bujoj. Te uya joma to bujoj. Bekkan bujoj. Boi jana seno Buddho. Seno dhormo bujoj. Ei jalai. Ekhon ei mui tomare hulung. Tumi jodi shokti paro, ei mile motte, ei sulo boggo bode. Ole bujoj. Sibe 500. 500 kobi. Sundor bada hona. Bujoj? Sibe jodi sabe paro, te aro poredi, bujoj? Te boi saban aro punyo hoi. Bujoj? Bujoj de? Ekhon aro sangotte mui, te eto bojor olung Bangaladi gom boi nei. Bek Ingrejidi. Bujoj? Sigun doctor nole buji no paribo. Se BA bade buji pattan noi, bujoj? Gom boi Bangaladi nei, ei program lage buji pattan noi. Ei Parbotto bhikkhu hone tattun nei. Eigun hono hoda hoi suru hotte boi, bujoj? Te magile jare pai no jong mui. Ui je ekko motte biyaro taule babona boi no jong. Kiya? Puo manuj jene boro bo hoje. Boi jene bade ya gori, bujoj? Peret guri bolo, sini mui boi jiyong. Gabur loi jai, kera peret kera bolo loi jai. Boi loi jai, pani loi jai bak. He? Ei je boi no jiyong, bujoj? Tahole bobo no lona. More prodhan oi jai. Bobo ekbar no lona. Bujoj? Ek kuppiya. Hona. Ek kuppiya no lona, Buddho no mano maribo de, oni hona ni. Ek kuppiya no lage diye. No maribo, bujoj? Ek kuppiya. E muiyo ek kuppiya uri agonge, bujoj? Te bobo lole no paribo. Bujoj? E tui bobo lole pakka ghor baccho. He? Pakka ghor no bade tui. Ei, o, accha, pujjo dugu. Ekhon to Buddho Bhogoban kejanye, ta buji paillu, ta to amar edokke de ai. Gyan, kusol, ini loi tale, te suk guri paribo, te dugottun ki mukto oi paribo. Ogyan guri tale, okusol, trishna loi tale, no paribo Buddho dhormo. Bujhoj? MA bacche patto noi, BA bacche patto noi, bujhoj? Bujhoj? Ei je mui ham gora hoda hojong, bujhoj? Buddho mote hormore dhongso goro, hormore khoy goro, hormore golle punojonmo oye. Joto ham guribe, toto punojonmo oi. Punojonmo ole ene duk pai. Iya songsarot bek hara kari guri manuj. Mui degongotte aro 20 bojor bojor aro no bari age. Seke hi oye se? Se sagori one ya. Eh? Se hi guribo gure? Ei no bari gure lo. Ei. No paribo ar tumi ar. Sekke bajjon de dhoni manjo ji, dhoni manjo puo, raja ji, ta orot tola guri bajjon. Se gorib manjo puo no paribo. Gorib manjo puo tahole obake de bak rajje oye de. Sekke tahole oye de hi dhoni, raja. Mui to murim bili mone gojjong. Se jaga jaga agonge. Rani ei jagan dilo. Se manje ei jadon. Mui mone gojjonge, more kichu no dibi ar. E mojjong. Bujhoj? Thana, tenga poija tuli no pare, bazar guri no pare, hojarot bhat hei no pare, sadarot sa hei no pare, nena poija do di no pare. Bujhoj? Ha, mui saur je kono bo jador ai. E mamba bili jador moja, oto to har, nasta moja, muri, mui siyan era no hom. Bujhoj? Hi diye? Nasta moja. E oto jade jade dino do han, bili di jador. Mui se nyera uno, bujhoj? Mui se nyera uri diye. E mamma moga ye, bujhoj? Igun ye mana ga se nyera uri diye. Bujhoj? Oto oto bili ye do han. Nasta han. Bujhoj? Ei sini khite gorome pet tule. Ei, biule nu bappo tha uri. Idu ecche thera mojji. More hotte tera gorot ja puribo hor. Mo kiya nadinore marba hora sara je puribo goi hor. Ekkena marba hora hembe hor nun baji giye. Accha, tattun nadin age hine na. Te tahole igun, igun hunu marba hora hunu goi ba. Bujhoj? Ei asa, mui te ei te marba hora te more. Ile re, era ule marba hora te keno bang. Gorot take kheyo. Bujhoj? Nun baji baji re. Te bujhilunge. Dule no babo, te na ke baje, tattun nadin age de. Nadin noi lo jago. Te mottun do nadin nei. Te ukure te jao, ukure bujhoj? Sa, khoi bojore te marba hora he bacche de. Karon bujhoj? E dinot pari uri thagur oi. No pari uri. Te Bangladeshot thagur do sele, ki lagette? Jibo dena serbuo. Pudobo tinnuo. Te thagur oiyo. Te jiye jibek sue. Pudobo jibek sue. Bujhoj? Prai puro buro buro thagur dona silokke. Bujhoj? Ekka ugua bor goda buro oye. Tara bela song na diyon, se abor hiro. Hode angare song no de. Tattun jiye honde serbuo. Pudobo agon. Te jiye honde ami dibong. Manje no dini. Ki ta dibo na hi honde? Ei, accha. Tattun jiye age hi na. Te tomare hono dibo. Are tumi muribe de noi. Igun jiye age ni? Jiye age ni ha? Tattun jiye age ni na jiye de no? Ei, ye de, ye baba pe, ye de, ye baba. Tattun pudobo oibo, oibo. Ji oibo, oibo. Judi serbo on, pari oibo na holo oibo. Yo, tui yo, ji bo de serbo. Pudobo tinnuo. Tuiyo paribi. Sekke ar bato obab no thebo. Kiye? Hona, hona dibo? Jiye dibo. Pudobo dibo. Te Bangladeshot senu keda bo nai, ho? Heya niya? Ji serbo. Te jiye dibo ekbar. Ini ekka handoni kina? Prai yo buro manuj onde, buro. Te thakur bhikkhu ole to holo ubotte, Buddho sob bojor ubot no thanye. Bohu bar ubot riyong. Juro uri jange buro. Ene iyot ubot no thang. Ija jedok o, onyo onyo da iyot ubot no thang. Iyot ene niyom mujin jadon, buro. Iyot onyo onyo da bohu bar ubot riyong, jedok buro. Iyot no thang. Ya bunang ya, iye to puro chabi buro le. Hi age? Ek hawa da yo mon mote or. Dole agon guro. Yo, ama chana mui hange to ani prai pha. E jumo don. Jumo sak patte. Bekkani pai. Ei je meni aro riyonge 10 bojor. Rudua. Sidu no pai ar. Bujoj? E hobi, tobi no pai. Bujoj? Idu bekkani pai kuni. Ade Buddho hoye de, sanye ole thebar. Bujoj? Ei je ranga macche tun no lorotte, bujoj? Bujoj? Iyot hi je Changma do bhai, ho. Na, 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 bhai, bujoj? Ei je mui Indianot jebatte huyon de, no jem. Kiya? Edokkani tuli dile, gele no hoba. Edokkani lada ke, tai tai gel. He? Ori, se bacche mile dilon de yo. Gele hene no hoba. Ei je no jebo. Ene yo mui India, yo. Mui India no jem, lajem be. Sidu judi jange, Hindu miliya, Hindu ye ebak. Se debak. Te Bangladeshot ken obar hine, idu ke bacche ike hoba kene. Bujo? Ki hoba ke hona? Ei je lajem be, bujo? Hona? Ki hobakke hona? Idu ke bacche idu. Uye bujo? Mui laje no gome bujo de. Hona? Laje de gom oi. Tumi yo pap kamani no gojjo bujo? Gyan. Kusol loi thele. Suk oi. Mukto oi pare. Yo, suk joma goro. Punyo joma goro. Bujo? Pap joma no gojjo. Duk joma no gojjo. Ki joma? Suk joma guribo. Punyo joma guribong, duk joma no guribong, pap joma no guribong, bujo? Ye tumi suk joma goro, punyo joma goro, te suk obo, bujo? Hona? Punyo joma guribong, suk joma guribong, pap joma gotton noi, duk joma no guribong, te toma suk oi jebo, bujo? Oi jeben, sadhu oi jebo.